ראה אנוכי נותן לפניכם היום ברכה וקללה את הברכה אשר תשמעו אל מצוות אדוני אלוהיכם אשר אנוכי מצווכם היום והקללה אם לא תשמעו אל מצוות אדוני אלוהיכם וסרתם מן הדרך אשר אנוכי מצווכם היום ללכת אחרי אלוהים אחרים אשר לא ידעתם מגיה תהיה ביך אדוני אלוהיך אל הארץ אשר אתה בשם לרשתה ונתת את הברכה על הר גריסים ואת הכללה על הר עיבל הלוחמם עבר הירדן אחרי דרך מבוא השמש מארץ הקנעני היושב בברבה מול הגלגל אצל אלוני מורה כי אתם עוברים את הירדן לבוא לרשת את הארץ אשר אדוני אלוהיכם נותן לכם ברשתם אותה ושבתם בה ושמרתם לעשות את כל החוקים ואת המשפטים אשר אנוכי נותן לפניכם היום אלה החוקים והמשפטים אשר תשמרו לעשות בארץ אשר נתן אדוני אלוהי אבותיך לך לרשתה כל הימים אשר אתם חיים על אדמה עבד תעבדון את כל המקומות אשר עבדו שם אוהגים אשר אתם יורשים אותם את אלוהיכם על הערים הרמים ועל הגבעות בתחת כל הסרענן וניתסתם את מזבחותם ושיברתם את מסבותם באשריכם תשרפום באש ופסי לאלוהיכם תגדעון ואיבדתם לשמם מן המקום ההוא לא תעשום כן לאדוני אלוהיכם כי אם אל המקום אשר דיבר אדוני אלוהיכם מכל שבטיכם לעשום את שמו שם לשכנו תדרשו ובאת שמה בעבדתם שמה עולותיכם בסבטיכם בעת מסירותיכם בעת תרומת יקכם ונדרכם בנקבותיכם ובחורות בקרכם בצונכם אכלתם שעם לפני אדוני אלוהיכם ושמחתם בכל משלחתכם אתם ובתכם אשר ברכה אדוני אלוהיך לא תעשון ככל אשר אנחנו עושים פה היום איש כל הישר בעיניו כי לא באתם עד עתה אל המנוחה ואל הנחלה אשר אדוני אלוהיך נותן לך מעברתם את הירדן ושבתם בארץ אשר אדוני אלוהיכם מנחיל אתכם והניח לכם מכל אויביכם מסביב ושבתם בטח והיה המקום אשר דיכר אדוני אלוהים בו לשכן שמו שם שם תביאו את כל אשר אנוכי מצוותכם עולותיכם בסבחיכם מסרותיכם ותרומת יקכם בכל מקהר נדריכם אשר תדרו לאדוני ושמחתם לפני אדוני אלוהים אתם, ובניכם, ובנותיכם, ועבדיכם, ועמחותיכם, וחלבי אשר בשעריכם, כי אין לו חלק ונהלה איתיהם. ישמר לך, פן תעלה עולותיך, בכל מקום אשר תראה. אם במקום אשר תבחר אדוני באחד השבטיך, שם תעלה עולותיך,
ושם אתה עושה כל אשר אנוכי מצווקם רק בכל הבת הנשך תסבח יחלת בשר כברכת אדוני אלוהיך אשר נתן אהב בכל שעריך התאמה וחת האור יוכלנו כצבי בחייל רק אדם לא תאכלו על הארץ תשפכנו המים לא תאכל לאכול בשעריך מוסר וגניך ותירושך ביצריך וחורות בקריך וצוניך בכל נעריך אשר תדור ונדמותיך ותרומת ידיך כי אם לפני אדוני אלוהיך תאכלנו במקום אשר תבחר אדוני אלוהיך בוא אתה ובנך וביתך ידיך במתך איך לוי אשר בשעריך ושמחת לפני אדוני אלוהיך בכל משלח ידיך ישמר לך אין תעסוב את הלוי כל ימיך על אמתך כי ירחיב אדוני אלוהיך את גבוליך כאשר דיבר לך ואמרת אוכל הבשר כי תיאבי נפשך לאכול בשר בכל אבת נפשך תאכל בשר כי רחק ממך המקום אשר דבחר אדוני אלוהיך יסום שמו שם וסבכת מבקריך ומצוניך אשר נתן אדוני לך כאשר סיביתיך יחלת ישעריך בכל אבת נפשך אך כאשר יחל את קצבי את העייל כן תאכלנו התאמה וחת האור יחטף תאכלנו רק עסק לבלתי אכול חדם כי אדם הוא הנפש ולא תאכל הנפש עם הבשר לא תאכלנו על הארץ תשפכנו כמים לא תאכלנו למען יתאב לך ולבני אחריך כי תעשה הישר בעיני אדוני רק קדשך אשר יהיו לך ומדריך תישאו בה אתה אל המקום אשר דבחר אדוני ועשית עולותיך הבשר באדם על מזבח אדוני אלוהיך בדם סבחיך ישפק על מזבח אדוני אלוהיך והבשר תאכל שמור בשמת את כל הדברים האלה אשר אנוכי מצווק למען יתאב לך ולבניך אחריך עד עולם כי תעשה הטובך ישר בעיני אדוני אלוהיך כי יחריט אדוני אלוהיך את הגויים אשר אתה בא שם לרשת אותם מפניך וירשת אותם וישבת בארצם ישמר לך אין תנקש אחריכם אחרי ישמדם מפניך ופן תדרוש לאלוהיכם למור איך יעבדו הגויים האלה את אלוהיכם ואעשה כן גם אני
לא תעשה כן לאדוני אלוהיך ככל תועבת אדוני אשר שנה עשו לאלוהיכם גם את בניכם ואת בנותיכם ישרפו באש לאלוהיכם את כל הדבר אשר אנוכי מצווכם אותו תשמרו לעשות לא תוסף עליו ולא תגרע ממנו יקון בקברך נביא או חולם חלום ונתן אליך אותו מופת ובא האות והמופת אשר דיבר אליך למור נלך אחרי אלוהים אחרים אשר לא ידעתם אין עבדם לא תשמע אל דברי הנביא ההוא או אל חולם החלום ההוא כי מנסה אדוני אלוהיכם אתכם לדעת אגיסכם אוהבים את אדוני אלוהיכם בכל לבבכם וכל נפשכם אחרי אדוני אלוהיכם תלכו ואותו תיראו ואת מזבותיו תשמורו ואת קולו תשמעו ואותו תעבודו ובו תדבקונו והנביא ההוא חולם החלום ההוא יומת כי דיבר שרה על אדוני אלוהיכם המוציאכם לארץ מצרים ויפודך מבית עבדים לאדיחך מן הדרך אשר ציווך אדוני אלוהיך ללכת בה וביארת הרע מקרבך כי יסיתך אחיך בן אמך או בנך או ביתך או אשת חכך או ריחה אשר כנפשך בסתר למור נלך ונעבדה אלוהים אחרים אשר לא ידעת אתה באבותיך מלוכי העמים אשר סביבותיכם הקרובים אליך או הרחוקים ממך מצח הארץ ועד קצה הארץ לא טוב אלו ולא תשמע אליו ולא תחוס עיניך עליו ולא תחמול ולא תחסה עליו כי הרוג תהרגנו ידך יהיה בו בראשונה לחם איתו ביד כל העם באחרונה הושכלתו באבנים במטר כי ביקש לך דיחך מעל אדוני אלוהיך המוציאך מארץ מצרים מבית עבדים וכל ישראל ישמעו בגירעון ולא יוסיפו לעשות כדבר הרע הזה בקרבך כי תשמע ביחד תריך אשר אדוני אלוהיך נותן לך לשבת שמה למור יצאו אנשים בנבל יעל מקרבך וידיחו את ג'ושבה אירמה למור נלך אין עבדה אלוהים אחרים אשר לא ידעתם ודרשת והכרת ושאלת כתב והנה אמת נכון כדבר נעשתה תואב עשות בקרבך הקטע כהם את ג'ושבה העיר הכי לפי הרב אחרי מותה וכל אשר בה ואת באמתה לפי הרב ואת כל שללה תקבוס אל תוך רחובה ושרפת באש את העיר וכל שללך כליל לאדוני אלוהיך וחיית תל עולם לא תיבנה עוד ולא ייבק בידך מי ומאמין אחרים למען
יאשוב אדוני מחרום נפו מנתן לך רחמים ברכם חברבך כאשר נשבע לאבותיך כי תשמע בקול אדוני אלוהיך לשמור את כל מצוותיו אשר אנוכי מצווך היום לעשות הישר ועיני אדוני אלוהיך.